Bienvenue à tous dan zournal an kreol. Nou demar avek bann tit. Bizin prezerv bann valer nou bann anset pou nou lavenir. E li inportan pou ekrir ek rakont bann defi ki bannla inn sirmonte. Deklarasion Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth yer pandan lansman de nouvo liv par listorien Anand Malloo. Lakoup 2023, nivo extraksion inn pas a 9,5 %. Bann lizinn inn prodwir anviron 100 000 tonn disik ziska ler. Prodiksion estime a 235 000 tonn sa lane la. Azordi se zourne mondial paralizi serebral dan Moris. Avek ameliorasion sistem lasante, kantite zanfan ki'nn afekte inn bese pandan dernie 30 bann ane. Zoom lor sa andikap la dan nou zournal ki afekte 17 milion dimoun mondialman. Epi, deo Pri Nobel Lape 2023 inn atribie a Narges Mohammadi pou so konba kont opresion bann fam an Iran. Madam, misie, bonswar. Listorien Anand Malloo inn tir de nouvo liv, Saya ek Jairam, lor lavi so bann paran pandan lepok kolonial. Li rakont determinasion so bann paran pou konstrir enn pli bon lavenir. Premie Minis ti prezan laba, Pravind Kumar Jugnauth, inn dir ki azordi li inportan pou ekrir lor defi ki nou bann anset inn sirmonte e ki prezervasion bann valer ansestral li inportan pou nou lavenir. Se enn zistwar konfians, enn zistwar lalit ek determinasion dan lepok kolonial. Se enn zistwar osi konplisite ek kouma pou viv ansam dan enn sosiete miltikiltirel. Se sa labaz Lil Moris kontanporin. De liv ki finn lanse par Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth, Saya ek Jairam, se lavi bann paran loter ek istorien Anand Malloo. Dimoun ti pe viv dan sosiete backward lontan, backward. Zot inn fer tou kalite sakrifis, zot inn fer boukou sanzman dan sa pei la. Bann defi partaze, limilite, pasians, sakrifis, bann mo ki rezim lavi nou bann anset ki finn vinn depi Lenn, selon Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth. Premierman, li tre inportan ki ena bann dimoun kouma Misie Malloo ki ekrir pou dir nou, dan sa bann moman ki nou, nou pa'nn viv la, dan ki kalite lanvironnman nou bann anset ti pe viv. Ki bann defi ki zot inn bizin releve? A ki zot inn bizin fer fas? E se vre ki zordi, nou pe viv dan enn lemond ki totalman diferan. Parey kouma Saya ek Jairam, seki inn viv a sa lepok la, ti ena bann defi pou zot lavenir, zot inn aport zot kontribision a zot fason. Nou, zordi, li a nou tour pou nou aport nou kontribision, sakenn dant nou, a nou fason. It is, however, a pity that recently some have gone as far as branding our duty towards our elderly an electoral bribe. It is a clear example of their inconsiderate nature and utter disregard for such a respected segment of our society. Respe bann valer ansestral, li indispansab pou enn meyer lavenir, se osi enn mesaz ki pou transmet atraver sa de liv la. Bann madam pa kontan kan misie vakabon. Mo fier, Pravind Jugnauth, li donn enn lexanp, parey kouma so papa. Kouma nou bizin respe bann valer ansestral. Kan ler vini, lamazorite de bann Morisien pou al pou kikenn ki serye, ki travayer e ki krwar dan le devlopman, dan le progre. Enn seremoni lansman ki finn marke osi par bann rankont ek bann retrouvay. Ekrivin la ki depi sis deseni pe partaz so lexperyans atraver so lekritir, finn zwenn linvite doner. Lakoup 2023 inn preske fini. Tou le trwa lizinn dan pei inn prodwir anviron 100 000 tonn disik. Nivo extraksion pou sa lane la, li 9,5 %, pli bon ki 2022, ki ti lor 9 %. Selon Mauritius Cane Industry Authority, prodiksion sa lane la, li estime a 235 000 tonn disik, epi bann planter pou gagn plis ki 30 000 roupi par tonn disik ki prodwir. Dan lesid pei, lizinn sikriyer Omnicane pe tourn a plin rezim. Depi komansman rekolt, 400 000 tonn kann a sik finn deza bwaye par Omnicane. Nous sommes arrivés à ce jour à 55 % de notre production. Donc 420 000 tonnes de canne broyée sur 766 000 tonnes d'estimation. Dans l'ensemble, les petits planteurs sont à 65 % de leur coupe, donc ça se passe bien, la canne rentre bien de leur côté, ils sont en avance. Et le reste de la coupe se passe relativement bien. L'usine tourne bien. De lezot lizinn, Alteo ek Terra finn bway 450 000 ek 350 000 tonn respektivman. Ena 42 000 ektar later ki sou kiltir de kann a sik, 10 500 planter kiltiv kann dan Moris. Rannman mwayin li varye ant 60 a 65 tonn kann a sik par ektar. Enn rannman ki Mauritius Cane Industry Authority anvi ogmante ziska 80 tonn par ektar. Nou trouv enn zoli tandans sur le terrain, setadir ena boukou planter, kan inn trouv sa renimerasion ki pe gagne aster la, zot pe revinn travay zot karo, refer plantasion, renouvleman de zot bann san, e osi nou ena enn parti bann later abandone ki bann planter ena, zot pe revini pou replante. Donk sa li tre, tre ankourazan. Nou'nn fini prodwir inpe plis ki 100 000 tonn disik. Nou to dextraksion pe monte semenn apre semenn e nou tre konfian ki nou pou fer enn bon lakoup sa lane la e posibleman nou pe panse ki nou kapav gagn enn tipe plis disik ki lane dernier, sa tandans ki pe montre la. Bizin kone ki lakoup 2023 pou fini le 15 desam prosin, 42 % rekolt finn deza konplete. Nou pran direksion sid-est Moris aster la. Bann polisie dan Mahebourg inn organiz enn semenn daktivite pou sansibiliz popilasion lor sekirite routier. Enn kanpagn ki pe termine avek enn operasion crackdown azordi. Nitoucha Jia laba an se moman mem. Lavi imin li sakre, anou prezerv nou lavi, se tem kanpagn ki finn organize isi par lapolis stasion de Mahebourg pou sansibiliz popilasion, bann aktivite ki finn organize depi enn semenn, zisteman pou sansibiliz bann izaze de larout lor bann prekosion ki bizin pran kan zot pe sorti depi zot lakaz e zot pe al lor larout. E nou ena avek nou aster la ASP Nunkoo ki pou dir nou enn tipe kouma sa finn deroule, enn semenn ki finn marke, ki finn ranpli pou lapolis isi dan larezion. Bon, an lign de sansibilizasion nasional, se la sekirite routier, lapolis de Mahebourg finn organiz plizier bann aktivite. Parmi kot nou bann sansibiliz bann letidian, letidian osi sansibiliz bann vie dimoun, bann aze plito, bann aze, e de larout, kote sekirite routier, e osi nou get bann government servant, kouma nou dir, nou bann sa, nou get bann lopital, nou fer ponpie, nou fer lapolis mem, tou bann departman lapolis, kot nou ena bann resource person depi Traffic Vans, inn fer bann sansibilizasion avek zot. E lapolis finn fer di port-a-port, enn kanpagn ki finn tous rezion Beau Vallon ziska Rivière des Créoles. Wi, e lapolis inn osi fer bann port-a-port e inn sansibiliz bann abitan de Ville Noire, Beau Vallon, nou fer lor Cité La Chaux e osi nou fer Grand Bel Air, Petit Bel Air. E azordi aswar, enn kanpagn inportan ki pe kilmine avek enn operasion de crackdown a Beau Vallon. Wi, azordi, kouma la, nou pe fer enn operasion kot nou pe sible zis bann sofer ki kondir sou linflians lalkol ek osi sou linflians ladrog. La, lapolis pa pou donn okenn sans, zero tolerans pou bann dimoun ki pe bwar, pe kondir, parski nou finn trouve avek statistik, plizier aksidan arive kan bann sofer bwar, kondir, ou zot sou linflians ladrog. Vwala donk enn kanpagn ki finn koumanse inpe apre 6 er azordi tanto a Beau Vallon. Lobzektif o final, se protez tou bann izaze de larout, enn inisiativ bann ofisie stasion de polis de Mahebourg. 7 er 10, mo retrouv ou apre sa reklam la. Biro Statistik pou fer enn letid lor bidze menaz dan Repiblik Moris an 2023. So bi prinsipal, se pou kolekte linformasion lor bann menaz pou met bann panie konsomater azour. Sa panie la, li enn zouti de baz pou kalkil lindis de pri konsomasion, CPI, ek to linflasion. Dan panie konsomater, ena bann prodwi ek servis kouma alimantasion, abiyman ek sosir, lozman ek lenerzi, sante, transpor, kominikasion ek ledikasion. Li inportan ki tou bann menaz ki finn swazir zot partisipe. Bann ransegnman ki ou pou done pou res konfidansiel. Pa bliye, depar lalwa, nou bizin partisipe. Anou partisip dan letid lor bidze menaz 2023. Plis ki 500 delege, parmi Speaker Lasanble Nasional, Sooroojdev Phokeer, inn partisip sa semenn la dan Commonwealth Parliamentary Association, CPA, dan pei Ghana. Sa 66e konferans la inn termine yer. Inn abord plizier tem, parmi ena sanzman stati CPA an enn International Parliamentary Non-Charitable Organisation, enn desizion ki finn toutfwa aprouve par Parlman Britanik. Sekirite alimanter ek devlopman dirab ti parmi bann lezot tem ki finn diskite. Jérémy Décidé, alias Nono, inn kondane a 4 an prizon yer. Linn pas lakour koreksionel dan Saint-Denis, La Réunion. Sa misie 39 an la ti extrade le 18 out dernie ver Lil Ser, akot li pe fer fas a enn nouvo prose trafik kanabis ant Moris ek La Réunion. Mo rapel ou, Nono ti kondane a 7 an prizon laba, malgre so labsans. Sete an zwiye 2021. Epi, lavokat Mélanie Nagen inn repas lakour dan Port-Louis azordi, finn koumans bann deba lor mosion so avoka pou retir akizasion provizwar lor li. Me reprezantan biro DPP inn dir ki li pankor gagn tou bann dokiman. Sa kes la inn ranvwaye le 13 oktob prosin. Mo rapel ou ki lapolis ti aret Mélanie Nagen semenn dernie pou konplo apre ki finn gagn so nimero lor lalis bann apel dan portab ki'nn sezi dan selil Vimen Sabapati. Nou koz lasante aster la. Azordi, se zourne mondial paralizi serebral. Lokazion pou sansibiliz piblik lor sa andikap la. Selon l'OMS, anviron 17 milion dimoun dan lemond ena sa paralizi la. Dan Moris, Dokter Harish Rissol dir ki kantite zanfan avek sa problem la inn bese pandan 30 dernie bann ane, e sa, se lakoz ameliorasion sistem lasante. Reportaz. Toulezan, le 6 oktob mark lazourne mondial pou paralizi serebral. Se osi enn lokazion pou gagn plis linformasion lor sa maladi ki vinn depi bann lezion dan servo. Dokter Harish Rissol, neurolog dan lopital Victoria a Candos, dir ki paralizi serebral li premie koz andikap fizik parmi bann zanfan. Kan enn bebe dan vant so mama pe devlope, so servo, si arive devlop mal, oubien gagn kit maladi ki afekte sa devlopman servo la, oubien pandan lakousman, si servo la pa gagn ase oksizenn, oubien pandan so bann premie lane lanfans, si gagn meninzit, bann infeksion dan latet, oubien gagn tromatism kranien, oubien bann lezot maladi rar ki kapav afekte devlopman servo, li pou vini kom enn paralizi serebral. Selon Lorganizasion Mondial de la Sante, paralizi serebral, li konsern anviron 17 milion dimoun dan lemond. Dan Moris, nonb de bann ka ape diminie depi plis ki enn dizenn lane. Risk devlop paralizi serebral, li bien mwin ki avan. Avan ti ena plis, parski avan, kan dimoun ti pe akouse lakaz, avan pa ti ena otan medsin zinekolog pe swiv bann madam ansint. Kisannla idantifie li an premie? Bann paran. Kan zot pe gete, be, zanfan la pa pe devlop normal, zot inkiete. Alor lerla zot amenn li kot zot pediat. Me amezir li grandi, kan li pou ena bann lezot troub, dizon troub intelektiel, troub motris, lerla li bizin fer lezot tretman. Petet bizin fer enn fizioterapi pli avanse, petet pou bizin get neurolog. Sa lazourne la, li osi enn lokazion pou fer bann dimoun ki bizin enn latansion partikilie toulezour exprim zot, kouma Natacha Hippolyte. Sa abitant Palma, li soufer paralizi serebral depi so nesans. Ma maman elle-même, qui travaillait à l'époque, li ti bizin sacrifice herself, her own ambitions, pou ki li kapav help me find my way enn sertenn fason. Pou sa zenn fi la, fode pa ki andikap anpes progre. Kan mo'nn ariv tersier, le parkour ti enn tipe plis easy ke avan. Sa fer ke mo'nn reysi kanmem terminn me zetid e avek mo degre. E la, j'espère de tout cœur ki mo reysi retrouv mwa dan le monde du travail. Zordi, se avek boukou pasians ek perseverans ki Natasha Hippolyte ape get lavenir dan enn fason pozitif. Nou koz aster la lor sa manze la ki boukou bann Morisien ti pe manze lontan. Nou pe koz patat dous, ouswa boukou bann Morisien konn li kouma batat. Direksion Rodrig, akot sant Carrefour inn fer enn festival patat dous azordi dan Port Mathurin, enn aktivite pou valoriz sa prodwi la. Letan d'enn demi zourne, sant Carrefour inn transforme an restoran dan kad festival patat. Ler dezene, bann pla ek bann deser abaz patat ti disponib pou gran plezir bann Rodrige. Rar nou trouve sa bann manze ki ena la, tou abaz patat, pwason griye, bouyon pwason, gato patat, savedir mapinba, ek tou bann zafer ankor. Mo trouv li enn bon inisiativ, parski li valoriz lakiltir rodrigez, hein. E la, kouma mo trouve ena bann pla patat avek bouyon pwason, ena laviann osi, avek mo trouv pwason griye ki li rar, hein, rar trouve. Apre enn premie festival otour maniok ki'nn reysi lane pase, sa lane la, sant Carrefour inn anvi met an avan patat ek so bann transformasion, enn prodwi ki, dapre direkter sant, ti baz alimanter bann Rodrige pandan lontan. Patat, se enn prodwi ou kapav pran pli fasilman. Epi, donn lobzektif osi pou atenn, kouma apel sa, souverennte alimanter. Fer patat, maniok, may, nou vinn nou bann prodwi de baz. Parski Rodrige, nou bann gran dimoun touzour finn viv avek kouma bann prodwi de baz, kouma patat, maniok, may. Alor, nou, nou pe oule vinn souverin ladan. Savedir vinn lerwa kot nou, dan patat. E patat osi, dan enn peryod de kriz, li fasil pou nou. Me selman, nou bizin transform li pou donn nou zenerasion gou pou manz patat. Dan sant Carrefour, bann pla inn prepare dan enn fason tradisionel lor dibwa, enn kozri lor patat ti osi o program. Se tou pou bann nouvel lokal azordi. Deor, Narges Mohammadi inn gagn prestizie pri Nobel Lape 2023 azordi. Enn militant iranienn ki anprizone dan so pei. Li finn gagn sa pri la pou so konba kont opresion bann fam an Iran e pou so lalit pou promouvwar drwa imin ek liberte. Sa fam 51 an la, li aktielman dan prizon dan Teheran. Li ti kondane an me 2016 a 16 an prizon pou so aktivism. Nou get meteo aster la, sitiasion zeneral, lantisiklonn dan sid des Mascareignes pe fer bann alize modere lor nou rezion. Previzion pou prosenn 24 er, letan pou mi kouver pandan lanwit ek boner demin gramatin, e li pou vinn parfwa niaze lor bann oter avek bann tipti lapli. Pou fer esansielman bo tan pandan lazourne demin, pou ena divan depi sid-est anviron 20 kilomet par er. Lamer pou move andeor brizan avek gro vag depi sid-wes ziska 2 met 50, ainsi bann sorti an ot mer dekonseye. Soley pou leve demin 5 er 46 ek kouse soley 18 er 9. Zournal terminn isi. Mersi pou latansion, madam, misie. Bonn sware e bon wikenn.